NE8 Nagamese News viewers khan sobke good evening janai di ase. Nagaland Legislative Assembly laga 8th session te Naga political issue laga topic te discussion cholishe. CNCCI pra Sumi region te NNPGs pra business community ke ultimatum dia toh totally condemn kurishe. Direct flight connectivity Imphal pra Shillong kali shuru hoishe Uran scheme pra. Indian men's hockey team Germany logote bronze medal karne kali khelibole ase. 13th Nagaland Legislative Assembly laga 8th session kali shuru hoishe aru Naga political issue opor te discussion kora main topic thakishe. Minister of Planning aru committees laga member secretary Neiba Kronu pra Naga political issue laga discussion shuru kurishe. Etu discussion ekta matter of urgent public importance pra discussion luishe kali. Chief Minister Neiphiu Rio pra assembly te koishe ki underground groups majo te bi itya 12ta groups ulai jai kene ase. Aru overground te bi Naga manu divided hoi jaise, tribes pra, politics pra, aru social lines pra bi. Iman tak ki Naga Club centenary celebration bi duita alag organization pra celebrate kurishe koishe. Rio pra koishe ki legislators ke hodai galti kam kuri ase koi. Hoile bi 1964 pra aji tak Naga political issue opor te 12ta resolutions pass kurishe. Union Home Minister Amit Shah pra bi koa nishina PDA aru NPF legislators mili kene joint statement bi dishe Naga political issue opor te. 60 MLAs aru duita Member of Parliaments pra parliamentary committee bi bonai kene ase Naga political issue opor te. Enika koishe. Chief Minister Rio pra koishe ki NSCN-IM laga framework agreement aru NNPGs laga agreed positions duita te bi similarities eki bishi ase aru duita side bi differences mili kene mon ekta ulabole efforts di ase koishe. Leader of Opposition TR Zeliang pra koishe ki sob manu laga mon te early solution ulabole rukhi ase. Etu karne legislators sob bi kinika early settlement lui ahibo paribo, etu te mon dibo lage koishe. Zeliang koishe ki framework agreement 2015 te sign kurishe aru agreed positions laga bi 2017 te sign kora toh ene inika nacharibo lage. Ekta logical conclusion tak punchabole kuribole lage koishe. Senior NPF legislator Azo Nienu pra assembly session te sida koishe ki duita negotiating groups pra kun solution rukhai ase. Junto group agreement sign kuribole mon nai, Government of India logote ceasefire chari kene nijor camps te wapas jai jabi koishe. Azo pra koa toh khali political issue khotom hobole rukha nohoi. Manu sob etu laga opor te taxes collect kora, manu ke dhamkai kene thaka, extortion aru kidnapping khan bi sob khotom kuribole mon te manu sob rukhi ase koishe. Etu sob pra manu fed up hoi kene ase. Enika Azo Nienu pra janai dishe. Confederation of Nagaland Chamber of Commerce and Industry, CNCCI pra Sumi region te NNPGs pra business community ke ultimatum aru threat dia totally condemn kurishe. CNCCI laga President S Abenthung Ngullie aru General Secretary Dr. Seyivile Mor pra koishe ki Naga political groups majo te political differences thaka lui kene business kora community ke victim bonai dia toh CNCCI bi serious note lui ase koishe. CNCCI pra Naga political issue laga early solution rukhi ase aru support de. Hoile bi Naga political issue laga solution business kora khan ke by force dukan khola aru bon kuribole dia pra Naga issue solve nohobo koishe. CNCCI pra appeal kurishe ki NPGs right platform te jai kene Naga political issue resolve kurile toh bhal hobo aru peaceful business community ke Naga solution karne digdar nakuribi koishe. Kohima te construction choli thaka jaga te human remains, manu laga hardi paishe. Nagaland University laga archaeology professor Dr. Tiatoshi Jamir pra etu jaga te jai kene manu laga hardi parts khan ulabole parishe. Art and Culture Secretary pra bi research kora khan ke etu remains collect kuri kene test kuribole janai di kene ase. Khali hardi nohoi kene ekta lighter aru artillery shell, bomb laga parts kunuba bi etu hardi laga osor pra ulabole parishe. Etu human remains, lighter aru artillery shell World War II time pra hobo pare koishe. Dr. T Atoshi pra koa tu jodi etu World War II laga Japanese soldier laga ase koile tu Japanese Embassy New Delhi te pathai dibole ase koise. North East region te flight connectivity aru bhal hoi ase. Direct flight Imphal pra Shillong kali shuru hoise. Imphal to Shillong direct flight Government of India laga Uran scheme pra ase. Ministry of Civil Aviation pra koise ki etu Government of India laga project pra North East region te air connectivity aru bhal kuri dibole laga scheme pra ase koise. Etia Imphal pra Shillong aha ja kora 1 ghonta te hoi jabo. Rasta pra kom se kom ek din pura lagi jai Shillong to Imphal ja to. Uran scheme pra etia tak 361 routes aru 59 airports connect kuri kene ase. Coffee Bar Native Brew, District Project Officer, Land Resources Department, Dimapur te launch kurise. Deputy Commissioner Dimapur Rajesh Soundararajan pra etu program laga special guest thakise aru tai pra launch kurise. Deputy Commissioner pra koise, Coffee Board of India pra bi support di ase aru etia right time ase coffee plantation te focus kuri kene etu opportunity lobole. India dunia laga sixth position ase coffee production te aru production 15% pra 18% uthibole ase. Deputy Commissioner Rajesh Soundararajan pra department ke coffee farmers Nagaland te thaka khan ke support dibole janai di kene ase. Olympics te Australia pra Germany ke men's hockey te 3-1 pra harai dise. Australia aru Belgium Olympics gold medal karne khelibole ase aru India Germany bronze medal karne kali match khelibole ase. Assam boxer Lovlina Borgohain Turkey laga Busenaz Surmeneli logote semi finals te hari jaise. Lovlina semi finals harise, hoile bi tai bronze medal jitibole parise Olympics te. Indian javelin thrower Neeraj Chopra men's javelin finals tak punchise. Chopra Group A laga topper ase, javelin 86.65 throw mari kene. Nagaland laga COVID-19 update August 3 tarik tak enika ase. 68 notun COVID-19 positive cases report kurise. State laga case load 28,072 punchi kene ase. Active cases Nagaland te 1261 report kuri kene ase. Recovered jun manu COVID pra bhal hoise 25,437 ase. COVID bimar pra muri ja laga total Nagaland te 563 punchi kene ase. Pandemic homoy te face mask lagabole, hat sapha rakhibole aru social distance maintain kuribole sobke janai di ase.